Masa nggak kenal? Kasing. Iya. Emang anak gua bodong ada yang gede? Wah. Ya lu tahu ah. Oh. Tempo dulu lak lirik rumah bodong dia itu anak. Oh, yang palanya kaleng? Namanya kan si Neneng. Si Neneng. Itu begini. Tuh. Ya. Kita yang namanya orang sekampung udah kayak keluarga. Betul. Kasih sih kasih aja. Cuman Pak Bodong ini mesti tahu penyalurnya siapa, penanggung jawab. Selama aku ditinggal pergi, hanya harapan hati yang selalu ku nanti bila kau kembali. Hanya harapan hati yang selalu ku nanti bila kau kembali. Air kotor banget lagi nih. Kira-kira lo, bener kata lo, Babong bro. Jangan begitu lo, Babong bro. Bilang tutungan lo, Babong lo. Enak aja lo. Kagak sengaja Bang Kuro. Nggak sengaja, lihat dong mata lo nih. Airnya kotor, saya lagi mau buang, abang ada di situ sih. Aduh, maafin Bang Kuro. Bener-bener nggak sengaja Bang Kuro. Orang gila. Bang Kuro datang disiram, Bang Kuro disiram pun bayem. Makanya Pak, kangkung seger-seger. Ya bukan itu jadi ampar-amparan, mana udah beli ngepel. Makanya mana juragan lo? Ya juragan ada di dalam lah Bang Kuro aja. Berisik aja gini. Kira-kira dong. Aduh, juragan ini manusia. Dan saya salah apa emang Dan? Jangan begitu juragan. Juragan nggak mau beli, nggak mau aja nggak beli. Out. Maafin gue. Ya kalau nggak dimaafin tuh nggak punya langganan. Aduh, Bang Kuro. Lu nggak berisik aja lo. Bukannya berisik ini Gan, dia nih Gan. Aduh, datang kagak ngomong-ngomong. Ini yang nyeblokin siapa nih? Dia. Nirin. Nggak saya Gan. Lu seblokin Kuro. Bukan saya seblok, dia habis ngubek ngempang. Lu lagi jualan di empang. Kagak aja lagi ngepel. Itu ampar-amparan tuh. Masa saya digebukin sama kangkung. Lu ngapain nyampe di rumah Kuro? Begini juragan, saya kan lagi pusing kepala saya nih. Lagi mikirin dagangan di sono sini. Mana laku? Malah lakunya diutang. Lagi Bu, Bang Kuro harus berterima kasih Bang Kuro. Masalah dagangan habis, masalah siram harus berterima kasih. Siapa tahu? Apaan? Udah borong semuanya borong. Siapa tahu? Labunya berapa? Paling juragan belinya paling 34. Jangan banyak cerita, gua mau borong semuanya. Ya, juragan doang yang beli kan. Kalau gua borong semuanya, gua borong. Utang sekarang. Kemarin-kemarin kan nggak mau ini. Lagi siapa utang? Lu udah gua seblokin aja, mau gua seblokin lagi? Bukan yang di sana tuh, yang di sana, yang di sono. Ini berapa semuanya hitung, Ya sekarang. Modalnya berapa duit sama untung-untung lo? Modalnya berapa duit hitung semuanya hitung. Orang ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Amir. Pak Ansip. Siang. Bye. Wadah. Dulu sini. Ayo ini kan Pak Min, kepala saya lagi pusing Pak Min. Dulu saya taruh ini. Pengen seperti orang-orang. Pergi ke Saudi, jadi TKW. Pulang dari sana tuh duitnya banyak, bejibun. Pengen saya begitu. Kalau saya nih jadi pergi ke Arab, ya, maksud saya nih, pokoknya si Nirin kerja sama saya aja, Rin. Dia pakai banget dikit lo. Pakai orang yang pergi ke Arab, bukan yang sekolahnya kayak lo di pohon bambu. Mesti ada kepandaian, mesti ada kepinteran. Bisa saya, bisa. Apa lo bisa? Mandiin ontak. Di depan ontak mati lo, tahu nggak lo mandiin ontak? Ontak paling depan sama orang paling botak. Soalnya soalnya ada teman saya nih, yang suka penyalur tuh namanya tuh, siapa tuh? Ya penyalur. Saya ada teman. Kok ini orang kuitang? Orang kuitang penyalurnya? Iya. Orang mana? Orang kuitang ini. Kuitang, saya kenal namanya tuh Amir. Siapa? Kuiting. Pak, untung Pak Amir ada di rumput. Rumput. Rumah. Kebetulan pegang Kuro. Pak Bodong ini sama Bang Mali ada perlu. Mbak, Kenapa dia? saya yang ngomong sama Bapak. Kayaknya Bapak ngomong ntar nggak ngepas. Nggak dipercaya, saya aja dah. Emang dia Lo tahu nggak hukum orang basak bisik? Kalau orang ngomong bisik-bisik lagi banyak orang, dosa. Iya kalau ngomongin orang, ini mau ngomong bener sih nggak dosa. Pokoknya kalau orang lagi banyak ngomong berdua kasak kisik biar nggak ngomongin orang tetap dosa. Nggak bisa. Begini, begini. Buset dah. Orang nggak boleh tuh. Islam nggak ngajarin kayak begitu. Nggak. Coba kalau gue ngomong begini. Itu dengar saya. Dengar itu bang. Bodoh ngomong begitu. Ya lo kan bakal kesinggung pikir ceritain lo. Kesinggung pasti. Pasti kesinggung. Udah dah saya yang ngomong dah. Nah, Begini Pak Amir, datangnya saya kemari bertiga nih sama Nagih yuran. Belum semua ngomongnya. Bukan, dengerin dulu tuh. Katanya nggak boleh ngomong pelan, kita ngomong kuat. Maksudnya saya kemari nganter mertua saya. Maksudnya saya meminjam bodong. Lah, bodong dipinjam. Bodong lu pinjam, lu kurang ajar mertua. Bodong makanya Mertua perlu dihormatin, kudu dihormatin. Lu kawin sama anaknya kalau kagak ada bodong, kagak bisa kawin sama anaknya, tahu nggak lu? Dia bisa jadi orang dimenyanin sama dia. Menyanin. Menyanin emang pala air. Bapak jadi ngomong dulu, Pak. Usul, Pak. Jadi begini Pak Amir nih ya. Saya minta maaf sebelumnya kepada Pak Amir. Ya, gila. Kayak orang lebaran. Saya minta tolong berhubung saya ada perlu. Anak saya mau berangkat ke Arab. Pas. Sama. Sama. Kan juga cita-cita begitu. Tuh. Sama. Anak-anak Pak Bodong yang mana yang berangkat ke Arab? Yang perempuan, Pak Amir. Masa nggak kenal? Kasih. Iya. Emang anak Pak Bodong ada yang gede? Wah. Ya harus tahu ah. Temporo dulu anak lirik rumah Bodong dia itu anak. Oh, yang palanya kaleng? Namanya kan si Neneng. Si Neneng. Itu begini. Tuh. Ya. Kita yang namanya orang sekampung udah kayak keluarga. Betul. Kasih sih kasih aja. Cuman Pak Bodong ini mesti tahu penyalurnya siapa, penanggung jawabnya siapa. Udah kuat belum mental anak Pak Bodong? Nah. Kerja di Arab sono. Sebab Arab nggak ke Indonesia, tanahnya aja diinjak keras. Tanahnya keras. Kalau tanah sini? Lembek. Oh, beda ya? Beda. Jadi adat istiadatnya berbeda. Beda. Kalau kita pakai celana di sini, orang sono banyak kan pakai rok. Pakai rok. Jadi kita mesti tahu, jangan asal pergi aja akhirnya di sono pulang kecewain kemari, ngatain negara orang. Nah, kenapa? Betul juga Pak Amir. Di sini kalau hujan air, di Arab enggak. Apa? Plastik. Sama kalau hujan sih. Ngomongnya lu menghina lu. Jangan suka menghina Arab lu. Kepentingan saya nggak banyak Pak Amir. Minjem duit ceritanya. Saya sih kasih aja, yang penting anak Pak Bodong pergi pulang selamat. Amin, amin, Ya, amin. Pak Bodong juga baru bisa berubah nasibnya. Amin. Dari jadi hansip bisa jadi lurah. Insya Allah Pak Amir. Kayaknya nggak bakal jadi lurah dah. Enggak, gue juga nggak Ngerasin enggak? Enggak. Kesatu, mukanya nggak pantas. Jangan lihat muka orang, lihat hati. Nah, belek sekarang coba. Belek kalau nggak mati bener. Ya itu supaya saya 2 juta. Berapa? 2 juta. Jangan kata 2 juta, lebih dari itu buat orang kampung, buat kita kayak udah kayak saudara. Iya, kayak pangkat boleh beda, rezeki boleh beda, tapi persaudaraan silaturahmi harus tetap nirin. Jalan terus. Ambil. Duit. Yang baru gua ambil dari bank. Oh, yang selalu ditaruh di bank? Iya. Baru diambil dari bank, taruh di bank. Jadi begini. Iya. Lu juga sebagai mantu, namanya mantu kan berarti ipar. Biar tahu kampungnya di mana, alamatnya itu perusahaan di mana gitu. Jadi nanti. Alhamdulillah, Pak Amir baik. Gan, kapan gua sakit? Gan, yang di kardus. Iya. Yang di kardus. Iya. Dasar orang udik ya. Duit dikasih di kardus. Kan, kalau dia dikasih saya dibagi nggak nih kira-kira? Jangan takut, Bro. Lu belajar dulu yang saya mau ganti nih, yang putih nanti. Pulang dari sana. Bukan yang putih. Man satu kan sambil. Baba nanti 2 juta nih. Baba nanti terimanya 19,5. Lah itu sekarang lagi kemana? Nah, ini penghubung lah. Oh, lu mertua begitu juga, Mali? Ya, mertua kan urusannya duitnya mah lain. Ini 2 juta saya belum ambil dari bank, ya. Terima kasih. Jadi pergunain yang bener. Insya Allah anak Pak Bodong pulang pergi selamat, Amin. bisa jaga diri, juga bisa mengharumi nama bangsa Indonesia. Insya Allah. Ya. Amin. Saya megang. Bapak belum kena duit. Ya. Ini nggak lama, mohon pamit aja, pamit. Iya, makasih. Ini udah mau kemana? Ya. Kurang lebihnya pembicaraan saya kurang sopan, minta maaf. Ya. Sebetulnya sih ya.